Yie baaux naaiv dorngx naaiv kungx baaux la'kuqv baaux gorngv, se Yesu bun yie maaih lamh hnamv nor, yie mangc naaiv ninh mv ken duqv tiuv waac. Se Yesu ken yie jiez sin. Aa^le^lu^yaa. Fin-saeng mangc wuov aengx mangc dangh faanx ga'orqc buatc dongh. Fin-saeng mangc norm dorngx. Meih maaih nyei fai? Corng nor. Singx Deic-Bung Corng fin-saeng zoux dongh. Se buatc dongh nyei laatc. Tiuv waac liuz, yietv doqc nor, mbuo yietv doqc mingh nor, ninh haiz gauh mbiaangc nyei. Tin-Hungh dingc ziangx ziangh hoc bun Singx Lingh njiec, bun dongh ziangx ziangh hoc zoux zorng-zengx. Bun Singx Lingh njiec naaiv, maiv zoux zorng-zengx, haiz gorngv bun zoux zorng-zengx naaic. Da'nyeic, Tin-Hungh dorh Yesu faaux lungh, ninh mbuo waaic Ziouv, ninh mbuo youh a'hneiv nyei nzuonx. Faam, Tin-Hungh bun Yesu aengx daaih, ninh mbuo hnangv haaix nor nzuonx, hnangv nor daaih, zunv Tin-Hungh. Gauh mbiaangc deix hmuangx lorqc. Mbuo mangc mangc, naaiv se benx hnangv jaax mbuo, gorngv mbuo zoux daaih naaiv jienv liuz, mbuo buatc norm maaih hnangv nzunc baav yie buatc zunc mbenc nzunc zuqc doz naaiv, mbenc liuz mbuo longc liuz mv baac nqa'haav mbuo aengx daaih mangc nzunc nor, buatc aeqv, norm dorngx naaiv horpc zuqc tiuv, nor mbuo yaac aengx tiuv mbuo zuqc. Ninh mv zeiz nduov wuov benx qorng naaic, jaax mbuo waac, mbuo lorz mv norm ziangh hoc mbuo waac lorz mv gaengh duqv naaic, gaengh, jaax mv gaengh yaac, mbuo aengx buatc, aengx lorz duqv nor mbuo aengx tiuv waac duqv nyei. Yesu faaux mingh, Tin-Hungh longc zuqc mienh mbuox, betv taux ih zanc naaiv mienh betv taux, betv taux haaix nyungc, betv taux nyungc, betv deix gorngv betv taux mienh. Ih hnamv daaih Tin-Hungh Ging-Sou nyei mouz deic naaic se mv zeiz weic oix bun betv haaix nyungc. Hnangv naaic mbuo mv zuqc mingh betv weic zuqc hnangv jangx gorngv fin-mienh daaih fin-mienh naaiv norm ziangh hoc. Ih naaiv gorngv taux fin-mienh mbuox sai-gorx mbuo naaic se lengc jeiv mbuox ninh mbuo, bun ninh mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh hiuv duqv taux Tin-Hungh mingh, Tin-Hungh daaih naaic se ziangx aqv. Liuz naaiv sai-gorx nyei gong se bun ninh mbuo hiuv gorngv, cuotv mingh zuqc kuv fienx naaic Tin-Hungh laengz waac hnangv naaiv. Meih caux yie mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic, mbuo sienx hnangv naaiv se Ging-Sou gorngv Tin-Hungh Yesu aengx daaih. Yaac mv zuqc beiv fin-mienh mingh benx se. Se gorngv mbuo beiv naaic nor, mbuo hnangv jaax mbuo ganh hnamv beiv hnangv nor, mbuo zuqc ninh, Ging-Sou yaac mv duqv dengv gorngv naaiv zuqc beiv taux nyungc. Daaih mbuo beiv duqv nyungc ninh maaih nyungc beiv mv horpc, ninh beiv mv zoih nyei. Hnangv naaic naaic, mbuo oix zunh nyei, mbuo gorngv taux zunh kuv fienx, gorngv Yesu mingh daaih, naaiv se benx laengz nyei waac. Laengz nyei waac mv zeiz daan weic gong-zoh nor ziangh hoc. Ih zanc laengz deix waac naaiv se Yesu laengz daaih. Ninh haiz mingh ninh daaih, weic zuqc ninh gaengh daaih, ninh daaih dauh dauh sienx ninh nyei mienh se mbuo maaih lamh hnamv longx dorngx. Naaic se Ziouv laengz nyei waac. Naaic jiez gorn se fin-mienh mbuox gong-zoh mbuo, gong-zoh mbuo zipv jienv naaic deix laengz nyei waac, ninh mbuo zoux Ziouv nyei gong zunh kuv fienx, ninh mbuo lamh hnamv gorngv Yesu daaih. Dongh norm dorngx norm gorn-ndoqv naaic, mbuo sienx Yesu nyei mienh mbuo yaac lamh hnamv juangc norm gorn-ndoqv. Dongh naaic mbuo cuotv mingh zunh kuv fienx se weic zuqc mbuo sienx gorngv Yesu daaih. Yesu jouh mbuo liuz Yesu aengx daaih hnangv naaic. Liuz fin-mienh nyei jauv nor mbuo daaih mv gorngv beiv hnangv, dongh naaic se fin-mienh mbuox. Ih jaax hnoi Singx Lingh zoux gong mbuox mbuo, yaac mbuo yaac sienx gorngv maaih nyei lorqc, mv baac mbuo mv oix dengv camv gorngv, o, hnangv naaic hitv dangh mbuo mienh la'guaih gorngv, o, ih hnoi yie mbuo buatc fin-mienh mbuox yie hnangv naaiv haih jaav jienv mingh. Mbuo yaac hiuv duqv zien jaav oc. Hnangv naaic, mbuo yaac benx mingh duqv nyei, se gorngv fin-mienh za'gengh aengx zoux gong hnangv loz-hnoi nor cuotv daaih yaac maaih, mv baac mbuo nzengc camv nor, Ging-Sou naaiv yie fiev ziangx nzoih nor nzengc camv nyei Ging-Sou. Mv zeiz hnangv dangh dauh gorngv hnangv janx nor gorngv, yiem mbeix mbeix daaih nor gorngv, o, fin-mienh mbuox ninh mbuo hnangv naaiv hnangv naaiv naaic, gunv zoux gunv jangv. Faix fim norm dorngx se mbuo yaac mv zeiz gorngv zorqv japv guangc mv baac mbuo gamh nziex faix fim se mbuo mv oix zorqv hnangv jangx mbeix mbeix nyei jauv daaih gorngv benx Tin-Hungh nyei waac. Fai fin-mienh mbuox mbuo mbuox naaiv hnangv naaic, yie yiem yiem deix yie bieqc ndau longc mingh zueiz yie ziangh hnoi gorngv, yie zueiz jienv wuov lorz Tin-Hungh liuz daaih mbeix mbeix fai fin-mienh mbuox mbuo naaic, mbuo yaac hiuv ninh ganh yiem wuov oc. Norm dorngx naaic se faix fim mbuo se daaih mv nangc oix. Ging-Sou mv duqv gorngv nor mbuo yaac mv nangc zorqv naaic deix dengv. Hnangv jiex daaih wuov zanc mv dauh naaiv, yiem wuov mbuo maaih yiem Janx-Taiv maengx, mbuo heuc พม่า wuov oc, maaih mienh sienx Ziouv nor gorngv, ov, ninh mbuo buatc Tin-Hungh hinc yaangh wuov naaiv daic liuz aengx nangh daaih wuov naaiv. Liuz naaiv nzunh daaih mbuo mienh, mbuo mienh sienx ni, zoux daaih sekv ninh nyei jaav. Norm dorngx naaic se, norm dorngx naaic faix fim se dongh naaic nzunc baav naaic daaih baav ei deix loz-hnoi nyei leiz naaiv gorngv, ninh wuov naaiv liuz ganh gorngv yietc maaih oix bun mienh sienx, oix bun mienh gan nor hnyouv naaic mbuo mv hiuv ninh nyei mouz deic. Daaih baav naaic ninh zoux loz daaih ninh oix bun mienh nduov mienh yietc duqv. Fai ninh gorngv daaih weic zuqc mienh sienx, ninh maiv gorn-ndoqv naaic. Ging-Sou nor yietv nzoih nor mbuo nzengc camv mbuo daaih fungx Ging-Sou duqv nyungc yaac maiv haih tipv bieqc. Hnangv naaic mbuo doqc nyungc yiem naaiv Ging-Sou njaaux cuotv. Liuz naaiv nzunc baav beiv nyei jauv nor, se gorngv Ging-Sou duqv beiv jienv hnangv naaiv nor mbuo haih bieqc hnyouv. Se gorngv mv beiv nor mbuo yaac mv oix beiv weic zuqc se gorngv mbuo beiv nor mbuo kuh hec dongh mbuo haih beiv dorngc. Cuotv liuz hnangv Yesu gorngv nyei waac beiv nor, zeiz ninh gorngv Yesu Tin-Hungh nyei guoqv beiv hnangv wuov naaiv, naaic se beiv naaiv, benx waac beiv naaiv, beiv. Tin-Hungh nyei guoqv se hnangv ndau wuov jiem, biopv jienv wuov ndau, maaih jaax-zinh, buatc hnangv naaic beiv naaic, gorngv mengh nyei waac beiv. Gorngv Ging-Sou mv beiv nor mbuo mv beiv aqv. Zuqc hnangv mbuo mangc Laauc Yaangh Sou naaic maaih se daaih mangc beiv nor, beiv daaih nor mbuo mv baac mbuo ganh mv baac laengz nyiemc gorngv nzunc baav nor mbuo yaac hiuv gorngv zien fai za'gengh hnangv naaic fai mv hnangv oc, mv baac norm dorngx naaic mbuo zuqc faix fim. Gorngv mbuo yaac mv haih gapv gorngv duqv mengh aqv. Hnangv naaic nor mbuo ih hnoi nyei taux ceng waac nyei torngv oc. Gorngv deix aac, mingh zaqv ziangx zaqv jiex ndaangc ganh nyei ndeic oc. Zaqv daaih daaih ndeic mv baac mingh go deix nyei zaqv. Naaiv mbuo sortv aqv. Mingh go mv baac zaqv ganh nyei ndeic nor nzuonx lorqc. Yiem Gong-Zoh 1, Ih hnoi nyei 12 nyei oc. Saauv jienv hnoi naaiv mbuo jangx taux jauv oc. Jienv hnoi ih ndongc hitv taux Việt Nam nyei oc. Hmuangx mingh. Hnangv naaic yiem Saeng-Youz Gong-Zoh 1 zaang 1 yiemc, meih bun haaix dauh haaix? Ziouv daaih bun nyei fuqv. Ziouv daaih bun nyei fuqv. Duqv nyei haaix? Mv deix hnyouv gorngv jienv naaic. Buo norm. Ziouv bun mouz laanh mienh nyei gong. Ziouv bun mouz laanh mienh nyei gong. Ziouv paaiv fai bun, paaiv nyei gaax nzauh deix oc. Yiem da'ziepc mingh taux da'nyeic. Maaih faix nyei fai? Maaih. Maaih ninh dorn nyei oc. Dorn. Dorn naaiv. Mingh zunh Ziouv nyei waac. Mingh zunh Ziouv nyei waac. Maaih aqv. Dorn mingh weic zunh Ziouv. Nzaaux mbuo, nzaaux mienh, nzaaux mbuo bun hiuv duqv Ziouv Tin-Hungh camv jienv faaux. Nzaaux bun hiuv Ziouv camv faaux. Gong kouv maiv dungx kuinx. Gong kouv maiv dungx kuinx. Yiem haaix? Da'faam yiemc mingh. Da'faam yiemc mingh taux da'feix yiemc. Maaih dorn fai? Dorn nyei fiev dungx butv. Mv gaengh maaih dorn, da'jang dorn jaa naaic gaengh maaih dorn. Maaih nyei. Maaih nyei. Dorn hnangv. Gong kouv maiv dungx kuinx, gorngv taux deix maiv baac fin. Yiem maiv baac fin oc. Mv zeiz oc. Mv zeiz oc. Hnangv naaic dorn hnangv. Mv gaengh. Zuov dangh mbuo dorn njiec da'faam. Da'faam naaic oc. Da'faam dongh dauh aqv. Dongh dauh. Ziouv daaih nyei, Ziouv daaih nyei zingh nyeic. Fuqv, Ziouv daaih nyei fuqv. Fuqv fai? Ziouv daaih nyei fuqv, yie daaih hmz haac. Zingh nyeic caux fuqv naaic fih hnangv nyei fai? Fih hnangv nyei oc, fih hnangv. Fih hnangv deix mv baac mv fih hnangv. Ziouv daaih bun nyei zingh nyeic. Ziouv daaih bun. Zuov daaih. Maaih dorn aqv. Maaih dorn nyei. Da'yietv dauh dorn hnangv. Sienx dingc Tin-Hungh. Sienx dingc Tin-Hungh. Maiv zuqc dorh. Duqv yietc liuz nyei fuqv. I buo norm, i ziouc maiv nanv. Maiv zuqc buonc, njiec siepv aqv. Njiec siepv. Maiv zuqc buonc. Duqv yietc liuz nyei fuqv. Duqv yietc liuz nyei. Nyei fuqv. Se gorngv dangh gaax, maiv dungx meih hnamv. Fiev la'buonc mingh zorpc daaih mv baac bung naaiv. Mv benx hnangv. Oix baeng guaix naaiv naaiv. bungx jienv mingh wuov, buangh zuqc kouv naanc naaiv mingh wuov norm dorngx aqv. Mingh buangh zuqc ndaang mingh, buangh zuqc kouv maiv dungx, buangh kouv maiv dungx fuix, bungx mingh, bungx jienv mingh wuov ndaangc. Bungx jienv mingh wuov ndaangc maiv dungx fuix. Buangh seix hnyouv nyei jauv. Hnangv naaiv gorngv maiv gunv buangh seix hnyouv nyei jauv. Oix bungx jienv mingh wuov ndaangc. Naaiv mbuo tengx jienv mangc gaax. Zoux duqv yietc douc Ging-Sou oc, yiem Gong-Zoh. Mbuo doqc ndaangc oc, mbuo se tengx jienv mangc wuov, sai waac nyei qorng. Gong-Zoh da'yietv zaang, fiev ziangx fai? Mbuo juangc jienv hoqc naaiv ndaangc oc. Naaiv norm mbuo ceix jienv deix, caux jienv doqc liuz nor bun nqoi naaic doqc yiemc tiux jienv mingh. Yiem Gong-Zoh da'yietv zaang, da'yietv yiemc mingh taux da'hmz yiemc. Gong-Zoh. Naaiv doqc yietv, doqc da'yietv, naaiv yiemc oc. Zien oix nyei Te^o^fi^latv aac, yie fiev da'yietv buonv sou gorngv Yesu zoux nyei gong caux njaaux nyei waac yiem ninh jiez gorn zoux gong. Hnangv Tin-Hungh dorh ninh faaux tin-dorngh, maiv gaengh faaux tin-dorngh wuov zanc ninh longc Singx Lingh nyei qaqv paaiv jangx waac bun ninh ginv daaih nyei gong-zoh. Yesu zoux liuz, Yesu zuqc hoic liuz, mangc nqa'haav feix ziepc hnoi gu'nyuoz ninh dinc cuotv camv nyungc bun ninh nyei gong-zoh mbuo buatc yaac zoux jiex nyungc bun ninh mbuo hiuv duqv dingc ninh za'gengh ziangh jienv ninh, yaac caux ninh mbuo gorngv taux Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mienh nyei jauv lorqc. Yesu zoux hoic ninh maaic, gorngv maaic. Yesu caux gong-zoh mbuo yiem wuov zanc ninh hatc gong-zoh mbuo, Maiv dungx cuotv Ye^lu^saa^lem Zingh. Zuov jienv zipv yie nyei Die laengz bun nyei zingh nyeic, dongh yie mbuox meih mbuo wuov. Yo^han longc wuom tengx meih mbuo jiex leiz, mv baac maiv lauh jiex hnoi Tin-Hungh oix longc Singx Lingh tengx meih mbuo jiex leiz. Naaiv se gong-zoh. Haaix dauh fiev gong-zoh? Lugaa. Lugaa fiev. Naaiv mengh baeqc norm Te^o^fi^latv naaiv haaix dauh? Naaiv benx yietc dauh nyei mbuox, dongh zipv naaiv zeiv fienx. Deix mbuo hiuv mangc nyei gorn-ndoqv. Naaiv se gong-zoh fiev, Lugaa fiev bun dauh yietc dauh zoux gong nyei mienh zipv naaiv zeiv fienx, gorngv taux ninh gorngv taux jiex daaih ninh Baulo mbuo gauh fingx nyei Yesu nyei kuv fienx. Ih zanc naaic zunv zunv gorngv taux Tin-Hungh hnangv nor longc Ziouv Yesu. Liuz naaic zunv zunv taux Yesu yiem naaiv cuotv seix daaih, Yesu daic liuz aengx nangh daaih 40 hnoi naaic weic haaix diuc caux sai-gorx mbuo yiem. Naaiv norm dorngx se longc zuqc jienv. Hnangv mbuo gorngv taux weic haaix diuc mbuo sienx Yesu nyei mienh aah, meih duqv njoux liuz yaac weic haaix diuc meih mv faaux tin-dorngh aqv? Deix haaix mbuo duqv njoux naaic longx jiex se faaux tin-dorngh daaih gaux aqv. Weic haaix diuc mbuo sienx Yesu nyei mienh aah, baamh gen ziouc kouv kouv, aengx zuqc zouv ziex nyungc naaiv baamh gen, weic zuqc mbuo duqv longx jiex nyei yaac naaiv ninh maaih mouz deic. Hnangv naaic, fih hnangv nyei naaiv Tin-Hungh bun Yesu nangh daaih weic haaix diuc Yesu yaac mv faaux tin-dorngh sung mi'aqv naaiv, oix bung ziangx aqv, yaac aengx zuqc yiem 40 hnoi yiem zuqc ninh maaih, naaiv se ninh maaih ninh nyei mouz deic weic haaix diuc zuqc yiem. Mv norm dorngx ninh gorngv mingh. Hnangv naaic nor mbuo zorqv naaiv nor mbuo mangc, mbuo ziouc daaih buatc faix-zeih nyei mienh fai yietc dauh dongh longc jienv yiem naaiv nor mbuo mv haih zorqv guangc Ziouv Yesu. Mbuo oix njaaux hnangv nor yaac baac mbuo mv haih zorqv Yesu guangc yiem norm douc Ging-Sou weic zuqc mv deix mv douc Ging-Sou se duqv jienv gorngv taux Yesu nyei fungc. Yesu zoux nyei zoux nyei naaic, liuz naaic hnangv nor yiem. Hnangv naaic nor mbuo caux jienv mangc gaax, tengx jienv oc, laanh tengx laanh. Nor mbuo tengx jienv zoux ninh corng, nor wuov hungh heic nyei bun mbuo haih, nor wuov njaaux fai bun mbuo haih mengh nyei oc. Nor wuov naaiv heuc Ziouv daaih, Ziouv daaih bun yie, bun yie fuqv oc. Oix naaic ndaangc, oix naaic se waac mbenc norm corng nor maaih hnamv taux nyungc jauv liuz oix nyei hnangv haaix. Ziouv daaih bun, Ziouv daaih bun yie fuqv se yie mangc taux naaiv Ging-Sou naaiv da'hmz naaiv ninh gorngv taux, beiv taux gorngv mienh zoux gorngv mienh nyei gong lorqc. Taux yiem naaiv baamh gen nyei gorngv taux zoux nzunc oix simv mueiz, oix zuqc tov mueiz nzunc. Ninh nyei beiv taux simv mueiz naaiv se Ziouv daaih bun ninh fuqv, ninh se kuv yiem nyei. Weic hnamv taux da'hmz njoux daaih hnamv taux daaih. Hnangv naaic, Ziouv daaih bun ninh fuqv, Ziouv paaiv, oix laanh mienh zoux gong, gong kouv maiv zuiz. Ziouv daaih nyei zingh nyeic, Ziouv daaih, Ziouv bun nyei zingh nyeic fai? Ziouv daaih nyei, Ziouv bun daaih nyei zingh nyeic, bun daaih aqv. Njoux naaiv ninh gorngv se Chúa đến cho sự sống đời đời. Cho se bun oc. Ziouv daaih bun, bun. Ziouv bun daaih mbuo nyei ziangh, mbuo nyei đời đời naaic gorngv yietc liuz nyei. Ziouv bun daaih nyei yietc liuz. Ziouv bun daaih nyei, bun nyei maengc. Bun naaiv. Zingh nyeic se gorngv zinh yietc liuz nyei maengc. Ziouv bun daaih nyei yietc liuz. Se mangc gaax oc, hnangv naaic. Hnangv mbuo gorngv nor, se gorngv mbuo bun loz-daaux naaiv liuz, mv nzunc mbuo bun da'yietv naaiv hnangv nor haih dengv mbuo nyei loz-daaux, fai hnangv nor haih porv mengh taux nyei loz-daaux. Porv mengh nyei fai? Ziouv daaih nyei bun, Ziouv daaih bun nyei fuqv. Liuz naaiv hnangv nor porv mengh Ziouv daaih bun daaih, Ziouv daaih bun nyei fuqv. Ziouv daaih bun nyei fuqv. Fai se gorngv hnangv naaic fiev dien waac, ninh, fiev dien waac jangx Ziouv bun nyei fuqv daaih zuqc daaih oc. Ziouv bun nyei fuqv. Ziouv bun nyei fuqv ninh sung aqv. Ziouv daaih bun nyei fuqv nor ninh hnangv naaic zoux bun ninh aengx naaiv norm mv joux waac yietv dapv liuz nor ninh zoux bun mv deix, ninh mv mengh aqv. Gorngv mv longc liuz duqv nyei mv joux waac mv longc liuz Ziouv bun nyei fuqv naaiv, Ziouv naaiv ninh maaih mienh bun naaiv daaih dongh naaiv, naaiv norm, Mienh maaih mbuo nyei yietc joux waac nyei maaih gorngv wuov dauh zoux nyungc, haaix dauh zipv naaiv ninh nzoih. Naaiv mbuo longc yietc duqv longc yietc duqv mbuo zoux. Ninh mv zoux bun naaiv gauh mengh fangx. Ninh mingh wuov deix buo norm naaiv hnangv mengh mi'aqv. Gorngv mbuo longc norm buo dauh mbuo daaih naaiv, liuz naaiv mv naaiv, Ziouv paaiv mouz laangh mienh nyei gong hnangv haaix nor dengv zuqc naaiv? Ninh gorngv mengh naaiv nyei fai? Ziouv bun nyei fuqv. Liuz Ziouv paaiv mouz laangh mienh nyei gong. Ninh hnangv jangx naaiv, se naaiv ninh mingh bun nqoi. Ganh gorngv mbuo nyei, gorngv nyei mv dauh naaiv, ninh naaiv maac mv dauh ninh mv dengv naaiv. Hnangv naaic, mbuo hnangv nor tiuv waac. Fai naaic mangc gaax jiex norm gong kouv maiv dungx tuix. Naaiv yaac bieqc deix nyei, mv baac Ziouv daaih bun nyei fuqv naaiv, mbuo zuqc horpc waac. Ziouv bun nyei fuqv naaic se haaix nyungc, se haaix fai hnangv haaix bun, fai hnangv gorngv mbuo gorngv hnangv naaic nor, mbuo zuqc hnamv taux gorngv Ziouv daaih bun nyei fuqv kouv nyei jauv yaac benx Tin-Hungh fuqv wuov bei oc. Hnangv naaic mbuo zuqc hnangv gorngv, gong kouv se Ziouv nyei fuqv. Fai zuqc hnangv jangx hnangv nor haih naaiv gorngv mengh duqv naaiv. Aengx caux naaiv Ziouv bun daaih nyei yietc liuz. A'jang gorngv taux zingh nyeic naaiv benx fuqv duqv nyei. Naaiv mbuo seix mangc gaax oc, tengx jienv. Ninh naaiv, en naaiv nor, gorngv mbuo hnamv taux Ziouv Yesu oc. Ziouv Yesu daaih nyei fuqv naaiv, mbuo mangc gaax. Ziouv paaiv mouz laanh mienh nyei gong. Naaiv yiem da'yietv da'nyeic oc, yiem da'yietv da'nyeic gorngv, yiem da'yietv buonv zoux gorngv Yesu zoux gong caux nzaangc nyei yiem gorn taux dorh ninh faaux tin-dorngh, maiv gaengh faaux tin-dorngh. Wuov zanc ninh longc Singx Lingh nyei qaqv paaiv ziangx waac bun ninh ginv daaih nyei gong zoux. Mv norm maaih Ziouv paaiv mouz laanh mienh nyei gong. Ninh duqv nyei weic zuqc ninh nyei naaiv ninh gorngv taux Ziouv paaiv nyei gong, mv baac mbuo hnangv nor haih longc mv norm waac puix naaiv. Fai mbuo zoux daaih naaiv, naaiv mbuo zuqc mangc gaax ninh hnangv nor haih, hoc dauh, mbuo nyei hoc dauh naaic ninh bieqc duqv nyei fai? Ziouv paaiv mouz laanh mienh nyei gong, ninh zunh naaiv hnangv. Ziouv nyei waac. Zunh Ziouv nyei waac, dorh mienh nzuonx sienx Ziouv, yaac bun hiuv Ziouv camv baac. Se gorngv mbuo mangc nor, hnangv meih bun naaiv nor longx nyei, mv baac naaiv deix waac ninh leih mv go la'haaix. Dongh wuov deix waac hnangv, Ziouv paaiv nyei gong naaiv, meih oix gorngv se gorngv taux mingh zunh Ziouv nyei waac naaiv se zunh kuv fienx deix aqv. Dorh mienh sienx naaiv yaac daaih zunh kuv fienx. Liuz aeqv, njaaux ninh mbuo hiuv Ziouv camv faaux. Gorngv hnangv naaic nor, meih mv norm njaaux nor, meih oix gorngv taux njaaux Ging-Sou fai, fai njaaux mienh. Naaiv se zunh kuv fienx, hnangv naaic nor mbuo caeqv. Weic zuqc mv deix i norm nor ninh dongh wuov deix waac nyei. Gorngv meih yietv porv mengh ninh daaih, mv norm i joux waac ninh daaih zuqc gorngv mi'aqv. Ninh zungv gorngv duqv mi'aqv. Hnangv naaiv, zunh kuv, zunh Ziouv nyei waac, aengx caux dorh mienh nzuonx daaih sienx Ziouv naaic se hnangv. Zunh kuv fienx oc. Naaiv dongh mv deix waac, dongh zunh kuv fienx. Liuz njaaux, gorngv maaih longc mv joux waac, gorngv njaaux bun hiuv Ziouv nyei camv fangx. Njaaux bun hiuv camv. Njaaux naaiv gorngv meih naaiv, gorngv meih gorngv taux njaaux nor, mbuo njaaux Ziouv nyei waac fai njaaux haaix nyungc oc, njaaux haaix nyungc, weic zuqc ninh benx gong nzengc aqv. Hnangv naaic njaaux haaix nyungc se dongh Tin-Hungh paaiv mbuo zuqc ninh paaiv mbuo. Naaiv njaaux hiuv camv fangx naaiv ninh mv gorngv mengh taux meih njaaux haaix nyungc naaiv, zeiz nyei mbuo ndongc haaix mbuo njaaux zuqc benx hiuv camv fangx mv baac njaaux haaix nyungc dongh meih funx gorngv naaic benx meih gong. Meih njaaux Ging-Sou, meih zunh kuv fienx naaic se Tin-Hungh nyei gong dongh paaiv meih zoux. Njaaux Ging-Sou fai, weic zuqc naaiv mv maaih nyei naaiv, mv baac mbuo nyei njaaux se daaih weic mbuo njaaux Ging-Sou, fai njaaux Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh nyei waac. Mv baac naaiv mbuo haiz ndaauv haic nyei fai? Ndaauv haic nyei. Se gorngv mbuo zutv zunv deix ni, zutv zunv waac bun Tin-Hungh hec jangx. Naaiv duqv nyei fai? Ziouv paaiv nyei gong. Duqv nyei. Naaiv Ging-Sou ninh maaih gorngv taux norm dorngx. Ziouv paaiv nyei gong. Dongh Ziouv paaiv mouz laanh mienh nyei gong. Ziouv paaiv nyei gong, fai Ziouv paaiv mbuo nyei gong oc. Mengh Ziouv paaiv mbuo nyei gong, paaiv bun mbuo oc, fai bun mbuo nyei gong, bun mbuo nyei gong yaac duqv, yie bun mbuo yaac haaix ndaauv mi'aqv. Naaiv paaiv nyei gong, Ziouv paaiv nyei gong daaih hnangv nyei, hiuv duqv nyei nzoih nyei oc. Ziouv paaiv nyei gong se haaix nyungc? Zunh kuv fienx, njaaux Ging-Sou nyei waac. Ninh maaih camv nyei, mv baac gorngv yie naaiv mbuo oix gorngv taux naaiv norm dorngx nor, mbuo zorqv yietc i nyungc gaax. Gorngv yietv camv deix ndaangc nor, ninh, mbuo maiv ziangh hoc haih gorngv duqv nzengc nyungc. Liuz naaiv, meih gorngv oix zunh kuv fienx nor, oix zuqc mangc Ging-Sou oc. Naaiv da'yietv yiemc da'nyeic naaiv ninh doix nyei fai? Mbuo mingh mv diuh jauv ninh doix nyei naaiv hnangv njaaux mienh yiem jiez gorn nyei gong taux tin-dorngh daaih faaux tin-dorngh, maiv gaengh faaux tin-dorngh wuov zanc, ninh longc Singx Lingh nyei qaqv paaiv ziangx waac bun ninh ginv daaih nyei gong-zoh. Paaiv ziangx waac naaiv doix nyei weic zuqc Yesu paaiv. Liuz naaiv mbuo oix dengv jienv zorqv wuov Matv^taai Sou 28 zaang, zeiz haac? Matv^taai 28 zaang, 18 taux 20 wuov. Yesu hatc nyei waac hnangv nor gorngv, oix zuqc mingh njaaux maanc fingx mienh benx yie nyei sai-gorx oc. Dengv Die, Dorn, Singx Lingh tengx mbuo jiex wuom nyei leiz wuov, jangx jienv yietc liuz caux mbuo yiem. Naaiv se benx Tin-Hungh paaiv nyei gong, mbuo zunh kuv fienx nyei gong. Hnangv naaic, Ziouv paaiv nyei gong se bun duqv jienv gorngv taux zunh kuv fienx, aengx gorngv taux njaaux. Naaiv norm dorngx Ging-Sou maaih taux njaaux maanc fingx mienh, njaaux. Mv baac naaic nor mbuo gorngv njaaux, njaaux mienh, benx Yesu nyei sai-gorx. Mv zeiz naaiv, mangc gaax. Da'nyeic, gong kouv maiv dungx puix. Yiem da'faam, Yesu zuqc hoic liuz maengc nqa'haav 40 hnoi gu'nyuoz ninh hinc cuotv camv nzunc bun ninh nyei gong-zoh mbuo buatc yaac zoux ziex nyungc bun ninh mbuo hiuv duqv dingc ninh za'gengh ziangh jienv. Ninh yaac caux ninh mbuo gorngv taux Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mienh nyei jauv-louc. Ninh hnangv nor gong kouv maiv dungx puix. Ninh bun zuqc seix nyei jauv, naaic ninh mv tuix. Naaiv gorngv gong kouv maiv dungx tuix nor, ninh benx hnangv jangx mbuo gorngv taux Yesu zuqc hoic maengc hnangv oc. Mv baac zien-zien norm dorngx da'faam yiemc da'feix yiemc naaiv, mouz laanh, mouz deic fai norm dorngx ninh njaaux nyei se hnangv gorngv taux Yesu aengx yiem 40 hnoi se weic hinc bun saeng-gorx mbuo buatc. Liuz bun ninh mbuo weic haaix diuc bun ninh buatc nor, cingx daaih mbuo zuqc mingh bung ndau. Mingh bung ndau se zuqc gorngv taux Yesu hinc cuotv bun saeng-gorx mbuo buatc. Hnangv gorngv Yesu hinc weic haaix diuc, weic bun ninh mbuo duqv buatc, weic bun ninh mbuo za'gengh hiuv duqv Yesu ziangh jienv. Naaiv longc jienv bun taux norm dorngx. Hnangv naaic gorngv meih gorngv taux gong kouv maiv fu'jueiv nor ninh, gorngv meih nyei houx-dauh naaiv, naaiv nor kuinx nyei mv baac mv norm mv yiemc Ging-Sou nor ninh mv duqv gorngv taux gong hnangv nor kouv. Naaiv nor mbuo mv haih longc norm houx-dauh weic mv norm yie naaiv nor weic zuqc dangh mbuo gorngv yiem da'faam mingh da'feix naaiv mbuo yietv doqc liuz haiz, ninh yaac mv duqv gorngv meih buangh zuqc seix hnyouv nyei sic mv dungx tuix bouc oc nor hnangv naaiv duqv nyei. Mv baac naaiv ninh nzengc camv ninh gorngv se ninh gorngv mengh taux Yesu caux nangh daaih yiem 40 hnoi hinc bun saeng-gorx mbuo buatc. Hnangv naaic nor meih horpc zuqc zorqv naaic daaih benx houx-dauh. Hnangv naaic mbuo se hnamv mangc gaax yiem naaic. Se fiev cuotv naaiv oc. Ziouv paaiv nyei gong, liuz maaih hoc Ziouv, Ziouv paaiv, Ziouv hinc. Ziouv hinc camv nzunc, hinc camv nzunc. Ziouv hinc cuotv camv nzunc se hnangv Ging-Sou gorngv. Ziouv hinc camv nzunc. Ziouv hinc camv nzunc weic haaix diuc? Ziouv hinc bun buatc se hnangv. Bun buatc ninh daaih mbuo longc liuz fai zeiz gaax ninh daaih mbuo ganh maaih mangc gorngv mengh. Bun buatc, weic haaix diuc bun buatc, bun haaix dauh buatc, se bun saeng-gorx mbuo oc. Liuz aeqv, Ziouv hinc zoux hnyouv bun buatc liuz, naaiv ninh gorngv hinc cuotv camv nzunc oc. Mv zeiz gorngv hinc yietc nzunc naaiv gaax aqv. Mv baac ninh mbuo hinc camv nzunc naaic bun maaih eix leiz ninh hiuv duqv dingc ninh za'gengh hnangv. Hinc cuotv camv nzunc bun hiuv dingc, bun hiuv dingc fai bun hiuv ninh ziangh jienv oc. Fai bun hiuv ziangh, ninh ziangh, ninh ziangh. Bun hiuv dingc ninh ziangh jienv. Naaiv cingx daaih zuqc hinc camv nzunc nyei nzunc baav. Hinc nzunc mv hiuv dingc, caux mv gaengh lungh ndiev mbuo aeqv, zien fov, mbuo buatc fov, mbuo jiex daic fov oc. Aengx hinc nzunc. Hnangv gorngv mbuo hnamv nzuonx nor mangc gaax hinc cuotv bun i dauh sai-gorx yiem jauv mingh nzuonx Emmaus wuov, aengx hinc nzunc yiem wuov yietc qongx wuonv jienv gaengh mv gaengh gamh nziex, janx-baeng wuov doic mingh haaix, nzunc naaiv daaih nzunc Tomatv yiem wuov oc, hinc cuotv bun buatc. Mv nzunc naaiv mienh mbuox Tomatv, Tomatv mv sienx, weic zuqc ninh gorngv oix zuqc nanv dangh Yesu, oix zuqc coqv dangh ninh Yesu nyei buoz nor cingx daaih sienx. Aengx maaih nzunc Yesu aengx hinc nzunc weic Tomatv, ninh jiex nzunc nyei. Naaic se hnangv naaic naaiv norm dorngx naaiv longc jienv se gorngv mbuo zorqv norm dorngx guangc nor ninh, mv yiemc Ging-Sou nor ninh hnangv jangx, mv zeiz ninh nyei gorn-baengx se Lugaa oix fiev aengx borqv jienv Singx Lingh zoux nyei gong, mv baac ninh norm dorngx naaiv longc jienv se hnangv jangx benx yietc mbu'ndongx ndaangc Matv^taai nyei naaiv, Lugaa ninh fiev ziangx naaiv Yesu nyei jauv-louc. Liuz aeqv, gong-zoh fiev Singx Lingh zoux nyei gong. Mv baac norm qangx naaiv ninh norm borqv se dongh deix yiemc, da'yietv zaang naaic bun borqv gorngv kuv fienx Yesu daic se kuv fienx njoux lungh ndiev mienh nyei. Ih zanc naaiv Singx Lingh nyei gong mv baac weic haaix diuc Yesu daic liuz faaux daaih 40 hnoi naaiv ninh borqv norm dorngx weic bun sai-gorx mv haaix haaix. Ih zanc ninh mbuo se Singx Lingh caux ninh mbuo yiem, Yesu mv yiem hnangv, mv baac Singx Lingh nyei gong, mv baac ndongc qangx naaiv longc mv yiem borqv. Hnangv naaic ninh cingx daaih longc jienv hnangv gorngv, cingx daaih yiem Gong-Zoh da'nyeic da'faam zaang mbuo buatc Singx Lingh nyei gong njiec duqv nyei naaic daaih mbuo buatc Singx Lingh zoux gong, longc meih longc yie longc sienx nyei mienh zoux gong. Zoux gong naaic benx Singx Lingh nyei gong taux ih jaax hnoi lungh ndiev. Hnangv naaic norm dorngx cingx daaih hinc norm mv joux waac ninh hinc cuotv camv nzunc aqv. Cingx daaih mv haih bungx ndortv weic zuqc gorngv mbuo bungx ndortv nor, norm gorngv paaiv. Paaiv naaiv se yiem, se gorngv mbuo nzuonx gorn nor paaiv naaic, mbuo yiem kuv fienx sou wuov, Lugaa yietc fim paaiv. Liuz hinc, hinc naaic se ndaangc ninh hinc wuov, jiex daaih wuov, ih zanc naaiv ninh hinc, hinc cuotv liuz bun mouz deix nyei hinc se bun gorqv-diuc buatc, ninh za'gengh ziangh nyei. Mbuo gunv mingh zuqc kuv fienx, Yesu caux ziangh jienv nyei oc. Weic zuqc Yesu gorngv ninh mv zeiz daic nyei, ninh hingh jiex zuiz, ninh ziangh jienv bun cing ziex nyungc, bun cing gorngv daic nyei camv hingh hingh. Yesu yaac nangh nyei, mbuo yaac haih hingh zuiz, mbuo yaac haih hingh Saadaan weic zuqc Yesu nyei hatc maaz camv. Hnangv naaic bun mingh wuov ndaangc, mv norm mbuo zorqv cuotv aqv. Mv norm se gaax, nzunc naaiv da'faam, da'faam gorngv taux zingh nyeic nyei zeiv. Ziouv bun daaih nyei zingh nyeic oc. Se gorngv mbuo longc Ziouv bun ninh zingh nyeic nor, mv deix mbuo zuqc tiuv deix waac. Tiuv deix. Hnangv se mangc gaax. Tiuv nor mbuo zuqc zorqv Ging-Sou yiem meih naaiv maaih longc yiem da'hmz oc. Jienv da'feix longc nyei fai? Yesu caux gong-zoh mbuo yiem wuov zanc ninh hatc gong-zoh mbuo maiv dungx cuotv Ye^lu^saa^lem Zingh, zuov jienv zipv yie mbuo nyei, laengz bun nyei zingh nyeic, dongh yie mbuox meih mbuo wuov zanc, meih mbuo wuov, meih longc zingh nyeic weic zuqc meih longc zuov jienv zingh nyeic oc. Mbuo aengx se hnamv mangc gaax, zingh nyeic naaic benx nyei forv-zeih fai yiem mv heuc fai, fai ninh benx hnangv jangx zien-zien mv zeiz ninh nyei forv-zeih. Yesu longc gong-zoh mbuo yiem wuov zanc, caux gong-zoh mbuo yiem wuov zanc, ninh hatc gong-zoh mbuo maiv dungx cuotv Ye^lu^saa^lem Zingh, zuov jienv zipv yie nyei Die laengz bun nyei zingh nyeic, dongh yie mbuox meih mbuo wuov. Naaiv Yesu hatc bun sai-gorx yiem wuov zuov zipv zingh nyeic fai Singx Lingh. Hnangv naaic, se gorngv mbuo longc naaiv hlo dauh aqv, mbuo hnamv taux mbuo horpc zuqc gorngv taux Yesu zoux haaix nyungc, fai mbuo aengx zorqv zingh nyeic daaih. Hnangv naaic naaiv zingh nyeic naaiv, yie gorngv taux zingh nyeic naaiv ninh mv doic zuqc wuov zingh nyeic naaic se hnangv benx hnangv jangx dongh mbuo Yesu heuc meih zuqc zoux hnyouv liuz duqv zipv bun zipv nyeic. Hnangv naaic meih se gorngv meih longc Ziouv paaiv nyei gong liuz aeqv, Ziouv hinc setv mueiz meih zuqc nuqv jienv gorngv taux Yesu wuov, Ziouv Yesu zoux nyei nqa'haav nyungc se haaix nyungc. Zingh nyeic zeiz nyei naaic, Yesu paaiv zingh nyeic mv baac ninh benx horpc zuqc benx wuov hnangv jangx ninh nyei dorn oc, mv zeiz benx hlo dauh, mv zeiz benx ninh dorn. Naaiv naaiv maaih joux waac ninh buatc nyei. Ninh hatc, ninh mv ziouc ninh se dangv se Ziouv Yesu hatc gong-zoh aqv. Hnangv naaic meih horpc zuqc se gorngv meih longc paaiv, naaic se Yesu paaiv, deix Yesu aengx hinc. Mv zuqc naaiv setv mueiz daaih Yesu hatc, hatc haaix nyungc. Hnangv naaic hatc nyei waac se hatc bun ninh mbuo zuov, hatc zuov zipv Singx Lingh fai zipv zingh nyeic. Zingh nyeic se benx hnangv jangx Ziouv hatc ninh mbuo zipv, mv baac mbuo nyei hlo dauh ninh mbuo gorngv taux naaiv, naaiv ninh mbuo gorngv zuqc aengx gorngv taux Ziouv Yesu mbuox nyei, Ziouv Yesu zoux nyei, Ziouv Yesu njaaux nyei fai Ziouv Yesu hatc gong-zoh mbuo zoux haaix nyungc. Hnangv naaic mv joux waac meih se gorngv meih mangc, ninh se gorngv meih gorngv taux zingh nyeic naaiv, ninh benx hnangv jangx nduov wuov, benx setv mueiz aqv. Benx nqa'haav dongh wuov mbuo zunv mv zeiz ninh nyei norm, mv zeiz mv yiemc Ging-Sou nyei mouz deic. Mv baac mv yiemc Ging-Sou nyei mouz deic se Yesu caux gong-zoh mbuo yiem wuov zanc. Naaiv se Lugaa ninh fiev. Yesu hnangv nor caux gong-zoh mbuo yiem liuz aqv, Yesu zoux haaix nyungc bun gong-zoh mbuo. Naaiv se ninh mouz deic dongh Lugaa fiev mv yiemc sou hnangv. Yesu hatc gong-zoh mbuo, maiv dungx cuotv Ye^lu^saa^lem Zingh, zuov jienv zipv yie nyei Die bun nyei zingh nyeic dongh meih mbuo, yie mbuox meih mbuo wuov. Yo^han longc wuom jiex wuom nyei leiz mv baac maiv maaih mbu'ziex hnoi Tin-Hungh oix longc Singx Lingh tengx meih mbuo jiex leiz. Hnangv naaic, Tin-Hungh, da'faam mbuo horpc zuqc gorngv taux Yesu hatc nyei jauv. Yesu hatc nyei jauv nor mbuo, se gorngv mbuo aengx hnangv naaiv longc Ziouv nor mbuo aengx da'faam nor mbuo aengx benx janx Ziouv. Hatc zeiz hatc. Yie waac. Ziouv hinc camv nzunc. Ziouv hatc nyei waac. Ziouv hatc nyei waac, Ziouv hatc nyei. Ziouv hatc maiv dungx cuotv. Maiv dungx cuotv naaic, aengx gorngv yietc nyungc se hnangv nor, weic haaix diuc maiv dungx cuotv? Hatc naaic, mouz deic se weic bun zuov zipv Singx Lingh oc. Ziouv hatc zuov, Ziouv hatc zuov. Zuov zipv Singx Lingh. Mv bun cuotv naaic zeiz nyei, mv baac mouz deic se weic bun ninh mbuo zipv Singx Lingh. Hnangv naaic nor mbuo hatc nyei se hatc zuov zipv Singx Lingh. Zuov zipv Singx Lingh ndaangc zoux gong aqv. Hnangv naaic aengx hatc hnangv nor. Yiem da'hmz yiemc. Naaiv se da'feix, da'feix da'hmz oc. Da'feix yiemc. Weic zuqc nzunc baav mbuo haih longc da'feix i nzunc duqv se gorngv ninh doic. Da'hmz ninh gorngv, Yo^han longc wuom tengx meih mbuo jiex leiz mv baac maiv mbu'ziex hnoi Tin-Hungh oix longc Singx Lingh tengx meih mbuo jiex leiz. Hatc, zuov zipv Singx Lingh, naaiv hatc. Mv baac se gorngv meih oix gorngv taux jiex leiz nor, Ziouv hatc nyei waac naaiv ninh doic zuqc naaiv hnangv mbuo gorngv zuqc taux Ziouv hatc nyei waac. Mbuo aengx mv daan dongh naaiv, naaiv mv duqv gorngv baac se gorngv mbuo taux hnangv taux Yesu hatc nyei waac ninh se gorngv taux njaaux mienh, dorh mienh zunh kuv fienx, mienh jiex wuom nyei leiz. Liuz yiem naaiv Yo^han yaac longc mienh jiex wuom nyei leiz mv lauh, Tin-Hungh oix longc Singx Lingh tengx mbuo jiex leiz hnangv naaic naaiv, hatc mbuo tengx longc Singx Lingh, zipv Singx Lingh yaac hatc mbuo tengx mienh hatc jiex wuom nyei leiz. Jiex leiz, jiex wuom, jiex wuom nyei leiz oc. Jiex wuom nyei leiz fai naaiv, Ziouv hatc naaiv, zunh kuv fienx yaac dongh naaiv mv baac mbuo gorngv mi'aqv, zeiz aqv, mbuo hatc. Da'norm dorngx mbuo dengv dengv nor se oix gorngv taux jiex wuom nyei leiz. Hatc zipv Singx Lingh, longc Singx Lingh jiex wuom nyei leiz. Bangc Singx Lingh jiex wuom nyei leiz. Duqv naaiv se mangc gaax, gauh aengx tengx zorc mangc gaax. Ziouv paaiv nyei gong, paaiv naaiv. Ziouv paaiv nyei gong. Ziouv paaiv nyei gong hnangv. Paaiv nyei gong se haaix? Paaiv nyei gong. Zunh kuv fienx, zunh kuv fienx se dongh mv deix waac yie zutv zutv daaih dongh mv deix zunh fienx nyei. Naaiv njaaux naaiv, njaaux naaiv, jangx Ging-Sou fai njaaux Ging-Sou, jangx Tin-Hungh nyei waac njaaux mienh, njaaux, mbuo longc njaaux mv joux waac. Ziouv paaiv mienh mbuo njaaux. Naaiv nor, yiem naaiv mbuo nzunv nyei eix leiz naaiv weic zuqc mbuo yiem Matv^taai, Matv^taai nor, weic zuqc norm dorngx ninh mv duqv gorngv muonc, daaih norm dorngx ninh maaih waac gorngv taux paaiv, mbuo longc naaiv nor, paaiv, liuz himc, Ziouv paaiv, Ziouv himc, weic zuqc ninh maaih yiem naaiv, Ziouv hatc bun naaic, naaiv ninh qorng naaiv zoux weic haaix diuc, weic zuqc bun mbuo hungh hec jangx, hungh hec buatc liuz mangc liuz ninh hungh hec jangx. Mv baac Ging-Sou nyei waac se yiem naaiv nor mbuo daaih hnangv nor zuqc zorqv njaaux nyei yietc zungv zunh nyei se yiem Ging-Sou cuotv daaih. Nzunc mbuo zoux ziangx liuz, aengx zueiz jienv mangc gaax wuov, yie dauh mbuo haiz mv gaengh puix fai ni, gorngv gaengh puix nor mbuo aengx fiev siang aengx daaih duqv nyei oc. Mbuo aengx mangc camv nzunc nyei, mangc camv nzunc nyei mangc gaax wuov. Yie gorngv Ziouv hoc dauh ndaangc Ziouv Yesu faaux tin-dorngh. Ndaangc Ziouv Yesu faaux tin-dorngh. Ziouv Yesu faaux tin-dorngh, ninh paaiv jangx gong. Da'yietv ninh paaiv gong se ninh haih hingh cuotv bun buatc, hiuv duqv ninh nangc, mbuo hiuv duqv ninh nangc jienv. Da'faam se Ziouv hatc ninh. Hnangv naaic jiex nyei. Ziouv paaiv, Ziouv paaiv nyei gong fai? Ziouv paaiv nyei gong. Paaiv nyei gong se zunh kuv fienx naaiv daaux nqaang dongh wuov Matv^taai Sou. Ninh njaaux mienh wuov, ninh njaaux mienh, ninh zunh kuv fienx njaaux mienh. Ei ninh nyei eix, ninh ziouc wuov mienh eix, ziouc wuov mienh yiem ndiev. Naaiv se ninh nyei se ninh hinc cuotv hnangv ninh hinc camv nzunc weic zoux nyungc weic bun ninh mbuo buatc. Da'nyeic bun mbuo hiuv duqv ninh ziangh jienv, ziangh jienv aqv. Da'faam nyungc aqv, hatc ninh, hatc nyei waac bun ninh zoux gorx mbuo zuov jienv zipv Singx Lingh. Zipv Singx Lingh liuz tengx longc Singx Lingh tengx, longc Singx Lingh jiex leiz. Ziouv Yesu nangh daaih 40 hnoi, 40 hnoi, yiem caux sai-gorx mbuo 40 hnoi, weic zoux naaiv deix buo nyungc. Ziouv paaiv nyei gong, Ziouv paaiv nyei gong naaic, naaiv mbuo gorngv Ziouv paaiv nyei gong se, da'yietv Ziouv paaiv nyei gong, naaiv mbuo longc waac hnangv aqv, mbuo zuqc hnamv taux hoc dauh gorngv taux Ziouv heuc mbuo zoux nyei fai mbuo nyei gong-bou, Ziouv paaiv nyei gong-bou. Yaac ga'ndiev yaac mv zeiz oc. Ziouv zoux nyei gong, se Yesu Ziouv Yesu zoux mbuo nyungc dangc faaux tin-dorngh. Yesu nyei gong fai, baac hnangv naaic nor mbuo hnangv jaax hlo dauh nor oix bun ninh bieqc taux mbuo muangx nyei mienh. Nzengc ninh gorngv ninh benx hlo dauh, mv baac ninh mv guen taux mbuo muangx nyei mienh nor, ninh hnangv jaax benx hnangv jaax mv zeiz mbuo mv qiemx zuqc hiuv nyei jauv. Hnangv haaix nor haih bun mienh, hlo dauh hnangv haaix nor haih bun hlo dauh, dongh bun muangx nyei mienh haih gorngv, ov, norm hlo dauh naaiv se weic meih mbuo. Ziouv zoux buo nyungc dangc faaux tin-dorngh. Yesu zoux nyei buo nyungc dangc faaux tin-dorngh. Ziouv zoux haaix nyungc yiem dangc ninh faaux tin-dorngh, fai weic haaix diuc Yesu oix zuqc yiem naaiv baamh gen 40 hnoi dangc faaux tin-dorngh. Yesu dangc faaux tin-dorngh zoux nyei buo nyungc gong, fai baac mbuo dauh nor mbuo hiuv oix bun naaic mbuo, baac mbuo nor dengv mbuo dauh nyei Ziouv paaiv nyei gong caux Ziouv njiec cuotv. Naaic se Ziouv Yesu zoux buo nyungc dangc faaux tin-dorngh. Naaic mbuo zunv zunv waac naaiv hnangv gorngv, dangc faaux, Ziouv zoux nyei buo nyungc gong dangc faaux tin-dorngh, fai Ziouv hatc, Ziouv njaaux, Ziouv biux mengh ninh ganh dangc faaux tin-dorngh. Fai mv zeiz nor, mbuo buo norm dorngx, buo norm hoc-dauh, buo norm dorngx dongh Ziouv Yesu yiem dangc faaux tin-dorngh zoux. Gorngv baac yie gorngv zunv zunv nyei gorngv buo nyungc, buo nyungc Yesu zoux dangc faaux tin-dorngh. Buo nyungc jauv, buo nyungc, longc duqv yaac gorngv hnangv naaic, zeiz hnangv naaic gaax oc. Weic zuqc naaiv gorngv mbuo, fai se gorngv mbuo hnamv taux Yesu, gorngv taux buo norm gorn-ndoqv dongh Yesu njaaux, fai buo norm gorn-ndoqv yiem Giduc mienh nyei maengc. Yaac mv doix nyei oc. Buo norm, buo norm, lorz duqv qorng daaih, lorz duqv dauh maengc, lorz duqv dauh maengc nzauh aqv oc. Yesu zoux buo nyungc gong dangc faaux tin-dorngh. Yesu zoux buo nyungc gong dangc faaux tin-dorngh. Oc, hnangv naaic ninh gauh bieqc deix. Yesu zoux buo nyungc gong dangc faaux tin-dorngh. Ziouv Yesu, Ziouv zoux buo, Ziouv zoux buo nyungc, Ziouv, Ziouv Yesu zoux buo nyungc gong, zoux nyei buo nyungc dangc faaux tin-dorngh. Ziouv zoux buo nyungc gong dangc faaux tin-dorngh. Ziouv zoux buo nyungc gong dangc faaux tin-dorngh naaiv deix. Daaih ziex Yesu zoux buo nyungc gong ndaauh taux tin-dorngh se haaix nyungc? Ziouv paaiv, Ziouv himh, Ziouv hatc. Naaiv, o, zeiz lorqc. Ziouv zoux, Ziouv Yesu zoux nyei gong, Ziouv zoux nyei buo nyungc gong ndaauh taux tin-dorngh. Hnangv naaic ninh dau zuqc naaiv nyei weic zuqc ndaangc Yesu faaux tin-dorngh ninh yiem naaiv 40 hnoi, ninh zoux haaix nyungc? Zoux naaiv deix buo nyungc. Mbuo yietv, mbuo jiez gorn gorngv nyei torng mbuo daaih gorngv Ziouv zoux nyei buo nyungc gong se haaix nyungc? Da'yietv Ziouv paaiv, da'nyeic, da'faam Ziouv hatc. Ziouv paaiv haaix nyungc? Se paaiv fienx, paaiv mingh njaaux, paaiv. Ziouv himh, weic himh, weic himh, weic himh, hiuv dingc ziangh jienv. Zien himh duqv buatc naaiv norm dorngx naaiv nyei, yie buatc borqv jienv weic orn hnyouv. Weic Ziouv himh camv nzunc weic orn hnyouv. Bun buatc naaic se weic orn, sai-diev mbuo, sai-gong-zoh, sai-gorx mbuo nyei hnyouv weic zuqc wuov norm ziangh hoc naaic hnangv mbuo gorngv mbuo taux norm ziangh hoc ninh mbuo hnyouv namx nzengc. Yesu mv yiem caux ninh mbuo, ninh mbuo daux baav nor, Beitou duqv mingh zorqv mbiauz ni, zorqv mbiauz. Yesu aengx himh cuotv orn ninh mbuo hnyouv aengx heuc ziangh jienv. Gorngv mbuo gorngv mengh gauh camv naaic, ninh mbuo aengx zorqv wuov kuv fienx zorqv mangc camv nyungc, ninh buatc ninh mbuo sai-gorx duqv mingh namx hnyouv guangc Tin-Hungh nyei gong, himh camv nzunc weic haaix diuc? Weic bun ninh mbuo aengx baeng ninh nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, aengx baeng ninh nzuonx daaih zoux gong, aengx orn ninh mbuo hnyouv. Mv baac mbuo longc naaiv i norm naaiv se maaih yiem naaiv norm gong-zoh naaiv mbuo longc naaiv, mv baac aengx gorngv mingh ziangh jienv naaiv longc jienv weic cingx daaih bun hiuv dingc gorngv Yesu mv zeiz daic mi'aqv. Ih zanc ziangh jienv weic zuqc sai-gorx norm ziangh hoc naaiv, ninh mbuo gorngv, Ov, Yesu daic mi'aqv, hnangv naaic mbuo mv haih zoux hnangv naaic, mbuo nzaangc. Bide gorngv mbuo zorqv mbiauz, mv baac Yesu aengx himh cuotv weic naaic se aengx longc jienv. Mv douc Ging-Sou naaiv se zien-zien longc jienv haic se yiem norm dorngx. Deix haaix longc jienv yiem da'faam da'feix naaiv, weic zuqc paaiv naaiv duqv paaiv ziangx yiem Matv^taai Sou mi'aqv, paaiv ziangx yiem Kuv Fienx Sou mi'aqv. Mv baac mbuo borqv naaiv weic zuqc ninh gorngv ziangx, mv baac gorngv ninh nyei norm douc nor lengc jeiv se Ziouv himh, Ziouv himh bun camv nzunc. Borqv ndaangc, naaiv se kuv fienx wuov, mv baac Lugaa ninh fiev weic zuqc ninh gorngv taux ninh fiev da'yietv buonv sou naaic se, da'yietv buonv sou se gorngv taux Yesu njoux lungh ndiev mienh hnangv haaix. Liuz naaiv ih zanc naaiv ninh borqv naaiv se, mouz deix se dongh himh weic baeng sai-gorx mbuo hnyouv liuz aengx setv mueiz naaiv fiev gorngv taux Singx Lingh nyei gong hatc nyei waac. Fiev borqv naaiv se hnangv janx jiez gorn. Naaiv jiez gorn oix gorngv taux gong-zoh, Singx Lingh zoux nyei gong nor, jiez gorn gorngv naaiv. Naaiv ih zanc norm ziangh hoc naaiv sai-gorx mbuo nyei ziangh hoc, naaiv se jiex daaih dongh Yesu tengx wuov. Weic naaiv mbuo zunh nyei ziangh hoc gorngv nor mbuo dengv jienv norm dorngx da'faam da'feix naaic jienv liouc weic orn hnyouv, orn sai-gorx hnyouv. Maaih dorn aqv. Da'yietv gorngv taux nyungc, hoc dauh doz wuov oc. Hnangv norm fih hnangv, hoc dauh doz mbuo ceix caeqv gaax. Buo nyungc zuqc doz, hoc dauh, yietc yiemc, yietc douc. Yie naaiv hnangv naaic jangx, jangx zengx hnangv naaic. Hoc dauh, yietc yiemc, yietc douc. Mingh haaix nor daaih? Naaiv, maiv gorngv aengx nzaaux liuz haaix nzunc aqv? Maiv nor jaax aengx nzaaux haaix nzunc? Maiv nzaaux loh. Sung nzengc, mbuo zuqc zoux, mbuo zoux ninh maaih mba'naaiv nyei zuqc zoux. Tengx jienv buih maah, tengx buih maah, ninh maaih gorngv mbuo gorngv taux zuqc zoux nyei jauv naaiv se dongh naaic maaih buo nyungc hnangv, mbuo beiv. Mv baac zien-zien nor mbuo yaac bieqc hnyouv hnangv naaiv, mv dungx bieqc hnyouv gorngv, ov, hnangv naaic mbuo zuqc zoux gorngv mv maaih buo nyungc nor mv zeiz zuqc zoux, mv zeiz oc. Mbuo zuqc daux baav zuqc zoux naaic ninh gorngv gouv, ninh gorngv benx gouv yaac duqv. Eix leiz hnangv jangx gorngv meih gorngv taux Yesu jauv-louc, ninh gorngv liuz yiem naaic ninh baeng cuotv daaih longc, baeng cuotv daaih longc hnangv naaic yaac duqv nyei. Hnangv Esie janx naaiv nor mbuo gorngv, hnangv mbuo gorngv gouv naaic, gorngv gouv liuz, diuh gouv naaic, njaaux haaix nyungc mbuo daaih longc. Hnangv naaic yaac nyungc duqv nyei. Mv baac gorngv ei mbuo hoqc hiuv Ging-Sou njaaux benx yietv yietc nyeic naaiv nor, zunh doz nyei za'eix se hnangv naaiv. Hnangv naaiv nor mbuo nqoi ei mbuo hoqc Ging-Sou nor mbuo hnangv naaic bun mbuo weic, bun mbuo ndau wuov hoqc hungh hec mbenc nyei yaac aapv mbuo mbenc ei Ging-Sou nor mbuo aengx zorqv naaic daaih njaaux. Mv baac mv zeiz gorngv hnangv naaic ninh ganh nyungc nor mv haih duqv aqv, mv zeiz. Gorngv ninh meih mv njaaux ei naaiv, naaiv mv zeiz zunh doz nor yaac mv zeiz. Mv baac gorngv ninh nyei Ging-Sou naaiv nzunc baav mbuo benx gouv, ninh gorngv gouv ziangx ninh zorqv norm baav naaiv cuotv daaih njaaux, longc dorh daaih longc duqv nyei. Mv baac ninh gorngv mbuo oix zuqc zuov naaiv se hnangv yietc yiemc yietc yiemc Ging-Sou porv mengh jienv daaih, porv mengh jienv daaih hnangv naaic ninh hnangv nor, ninh gauh wuov aapv zuqc mbuo gauh mv pien, mv pien. Liuz mv baac mbuo zuqc longc ziangh hoc nyei cingx daaih se gorngv haih zoux duqv yietc nzunc yietc norm zunh doz waac se gengh nzunc baav zueiz jienv ziangh hnoi ziangh hnoi yie yaac lorz mv duqv. Longc ziangh hoc lauh nyei hnangv naaic se bun cing mbuo mbenc zunh doz nyei waac, mbuo mbenc zunh doz nyei ziangh hoc naaic ninh mv zeiz gorngv yietc hnoi hnangv fai yietc norm ziangh hoc mbuo zorqv dapc doqc liuz zunh doz. Hnangv naaic yaac duqv nyei mv baac za'gengh duqv taux ninh nyei gorn-ndoqv mbuo Ging-Sou njaaux nyei jauv nor ninh mv nangc. Weic zuqc mbuo ganh duqv hoqc hiuv nor mbuo duqv doqc gorngv mengh. Mv baac gorngv mbuo gengh oix hnangv naaiv hoqc hiuv hnangv, hoqc liuz, zoux liuz, zoux cuotv daaih bun ninh hungh hec nyei doqc. Naaiv naaic jang mbuo zoux naaiv, nqa'haav mbuo da'yietv nzunc mbuo ciou hnangv oc, ciou hnangv mv nangc mengh. Ciou ciou caux nzunc nor mbuo nzuonx nzuonx, ov, deix waac naaiv mv nangc mengh, mbuo zorqv mingh hiuv benx hnangv naaiv. Ih zanc mv nzunc naaiv mbuo mengh jiex, mv baac daaih mbuo aengx hnamv hnamv longx longx ciou naaiv, mv zuqc baav jiex baav waac mbuo haiz norm dorngx mv puix aengx zuqc tipv duqv nyei. Eix leiz mbuo gunv longc ziangh hoc camv nor mbuo aengx duqv gunv duqv gauh longx nyei ga'naaiv cuotv daaih. Hnangv naaic mbuo ih hnoi mbuo hoqc nyei se hoqc duqv ndongc naaiv, ndongc naaiv. Baac deix hnoi mbuo aengx nzuonx mingh mbuo aengx gaengh corng corng mv deix waac aengx hiuv beiv aengx duqv dongh norm corng naaiv aengx duqv gauh longx nyei waac yaac maaih. Hnangv se mbuo fin-saeng gorngv nyei, mbuo hmuangx mbuo, hmuangx mbuo zoux gorngv mengh lungh ndorm aengx zoux zoux nor, aengx duqv daaih aengx gorngv yaauc deix. Naaic se ei mbuo longc ziangh hoc. Gorngv longc ziangh hoc camv nor, Tin-Hungh yaac ceix fuqv. Gunv mbuo lorz Tin-Hungh, kaux Tin-Hungh, bangc Tin-Hungh. O, Tin-Hungh aac, hiuv duqv nor gorngv mengh yaac doqc longx, hietv jienv daux gaux weic Tin-Hungh, sueih Tin-Hungh dorh daaih, dinh hnoi baengh dauh daaih mangc. Hnangv naaic se daaih ninh mbuo gorngv mbenc Ging-Sou nor, mbuo hiuv duqv jienv nor, leiz-baaix mbuo zunh doz naaiv, oix zuqc hiuv gorngv yie haaix, yie haaix liuz nor mbuo jiez gorn doqc aqv. Doqc liuz mbuo jiez gorn daux gaux jienv mingh, mangc gaax Tin-Hungh bun mbuo longc haaix joux waac. Mbuo hnangv naaiv, mbuo zoux qorng, mbuo haaix dingc mbuo zoux qorng hnangv naaiv, mbuo mienh yietv buatc ninh hungh hec. Mienh yietv nyanc, mbuo bun ninh mbuo naaiv hnaangx, hnangv jaax mbuo zoux naaiv hnaangx bun mienh nor, o, naaiv mbuo jangx mv duqv mv baac, ninh mbuo gorngv mengh duqv mv baac ninh mbuo hiuv gorngv buo nyungc se hnyouv haaix, mv zuqc naaiv deix faah-zeih naaic, yietv duqv liuz ninh mbuo maaih maanc mingh jangx aqv. Deix aac, haaix, haaix nyungc, Yesu haaix nyungc naaic ninh mbuo maaih maanc mingh jangx. Yesu hinc, haaix diuc hinc cuotv ziex nzunc nyei naaic, deix naaiv ninh aengx mingh jangx nor, aengx jangx zuqc, o, mbuo zuqc doix ziangh hoc naaiv ninh aengx maaih maanc daaih. Maaih maanc bieqc, o, saeng zuqc naaic se hnangv naaiv, o, hinc haac hnangv naaiv. Naaiv ninh benx jangx faah-zeih joux joux nor bun mbuo. Yaac deix waac naaiv se gorngv mbuo mangc Ging-Sou maaih nyei se haaix, haaix da'nyeic yiemc aqv, maaih. Da'faam yiemc gorngv hinc, liuz naaiv da'feix yiemc hatc, hatc zuov fai zipv, hatc bun mbuo zipv, hatc bun zuov. Nzunc baav mbuo mbenc Ging-Sou nor mbuo longc waac, janx gorngv longc waac. Joux baav waac naaiv ninh longc zor fai ningv zor zuov, zor zipv, zor ziouv naaic fai oc. Gorngv norm baav ziangh hoc mbuo mbenc qorng nor ninh doix nor mbuo hnangv naaic longc norm waac naaiv ninh kungx hec jangx. Zipv, paaiv, paaiv, hinc, hatc. Ninh hor, ninh mv i norm hor, ninh hatc caux hinc deix hnangv. Mv norm ninh longc, se gorngv longc hor naaiv mbuo zuqc mangc gaax joux waac haih doix naaiv nor mbuo hiuv duqv. Mv baac zuqc ninh nyei tiuv liuz zuqc yiem naaiv, mv zeiz gorngv tiuv waac mv baac ninh hinc hatc hiuv. Naaiv mbuo zuqc ziouv hiuv, ziouv hiuv, ziouv paaiv, ziouv hinc, ziouv hatc. Naaiv nzunc baav mbuo zorqv zaaix fai zuov, zorqv zipv, zorqv zaah. Naaiv ninh benx yietc joux waac dongh mbuo heuc, mbuo nyei mienh waac duqv heuc hnangv. Ndau wuov haaix jangx yietc dauh mienh liuz zoux norm dorngx, zoux cuotv haaix nyungc nyungc maaih hnangv. Dongh mbuo heuc norm dorngx naaiv, norm joux waac naaiv, naaiv mbuo mienh waac heuc nyungc, bun aqv. Naaiv Janx-Taiv siang-nzaangc naaiv, Janx-Taiv waac, yie nyei waac naaiv, zeiz hnangv. Yie mingh ndeic, yie nyanc hnaangx. Norm dorngx naaiv, naaiv mbuo heuc Janx-Zei waac naaiv heuc fai oc. Hnangv gorngv ninh benx haaix jangx yietc dauh mienh zoux haaix nyungc aqv, zoux haaix nyungc aqv. Nor zuqc maaih norm cingx daaih haih gorngv duqv benx waac wuov. Mengh baeqc aqv. Hnangv yie hnangv oc, naaiv yie ndeic, yie hnaangx, mv maaih joux nor ninh hiuv duqv zuqc nyungc. Aeqv, mv joux aqv, hnangv naaic nyanc caux mingh caux hopv wuom fai mingh caux mingh nziaauc deix nor, naaiv mbuo Janx-Zei waac heuc norm dorngx. Gorngv mingh, gorngv nyanc, tiux, joux waac aeqv, gorngv ninh gorngv taux tiux, nyanc, mingh, njormh, zoux gong, deix jauv naaic, mbuo mienh waac hiuv duqv, Janx-Zei waac heuc verb, subject, subject naaic se gorngv taux mienh, yietc dauh mienh, yietc dauh mienh fai yietc nyungc ga'naaiv. Taux wuov kang ninh bun nqoi, ninh maaih bun nqoi nyei, ninh haiz zoux naaiv zoux wuov, ga'naaiv ninh benx mbuox, cuotv mbuox nyei ga'naaiv, benx mengh. Naaiv yie mv hiuv duqv nor gorngv mienh waac mv duqv, mv baac gorngv mbuo hiuv, hnangv mbuo doqc sou nor, mbuo longc naaiv mbuo hoqc waac nyei jauv naaiv ninh maaih haaix dauh zoux haaix nyungc, zoux haaix nyungc, zoux oc. Haaix dauh zoux haaix nyungc, naaiv haaix dauh zoux haaix nyungc, zoux haaix nyungc. Zoux jauv naaiv, mv norm dorngx naaiv, se gorngv mbuo samx mangc dorngx Ging-Sou naaic, hnangv naaic, mbuo zuqc naaiv benx fu'zeih yietc nyungc dongh mbuo tengx mbuo samx mangc Ging-Sou. Se gorngv mbuo samx mangc naaiv nyungc naaiv, ninh tengx mbuo, bun mbuo haih maaih qorng mbuo hec. Mv norm dorngx naaiv mbuo samx naaiv nor, naaiv ninh mangc mv norm naaiv se paaiv naaic, se dongh naaiv se haaix, paaiv, hinc, dongh naaiv, hatc, dongh naaiv. Se gorngv mbuo samx norm joux waac nor, ninh mbuo hec bun meih, bun meih buatc ninh nyei qorng, buatc ninh nyei jauv. Naaiv naaic leiz mv go naaiv fih hnangv nyei, ninh naaiv ziouv naaiv, naaiv ziouv, naaiv ziouv liuz, paaiv naaiv se dongh naaiv, mv norm naaiv se gong, naaiv se camv-nzunc naaiv, mv baac zien-zien mv zeiz dongh naaiv, mv norm, naaiv norm, mv norm Ziouv hinc camv nzunc naaiv zien-zien oix zuqc Ziouv hinc bun sai-gorx. Ziouv hinc bun sai-gorx. Sai-gorx naaiv se oix zuqc benx naaiv. Camv nzunc naaiv benx haaix jangx mingh porv mengh naaiv. Liuz Ziouv hinc, Ziouv hatc nyei waac yaac dongh naaiv nyei waac hinc dongh joux hnangv naaic. Za'eix naaic mbuo gorngv mbuo oix lorz waac naaiv, naaiv mbuo longc mv lorz mv joux waac. Yie lorz joux waac nor tengx meih hungh hec nduov wuov. Hungh hec buatc gorngv, yiem Ging-Sou naaic ninh gorngv taux hnangv haaix nor, ninh hungh hec bun meih fiev qorng, hungh hec bun meih lorz. Weic zuqc Ging-Sou naaic ninh zuqc maaih norm ni, norm dorn norm jienv weic hiuv weic zuqc Tin-Hungh heuc mbuo zoux hnyouv, Tin-Hungh oix mbuo zoux hnyouv naaic mingh maaih norm dorn. Dongh joux waac naaiv se daaih gorngv hnangv naaiv mbuo mangc ni se daaih, hnangv a'hnoi mbuo mangc meih nyei wuov da'luoqc yiemc mingh taux 11 yiemc wuov, ninh yaac maaih i ziex joux zeiz hnangv. Dorh ni, dingc ni, dingc, hatc dingc Tin-Hungh, dingc Tin-Hungh, dorh Yesu faaux Tin-Hungh aengx daaih ni. Dongh nduov waac tengx mbuo hungh hec buatc qorng. Hnangv naaiv, maaih hnyouv oix naaic fai? Jangx mbuo loh, maiv hnyouv njaaux loh. Zuqc doix jaav sung loh, mv baac maiv hnyouv njaaux loh. Naaic, yie naaic, hnangv naaic, buo nyungc naaiv mbuo haiz nyungc gauh hec. Dangh gauh hec jiex. Buo ginc, da'yietv fai horc haic nzunc. Da'yietv fai horc, cingx jienv Tin-Hungh nyei, hnangv ninh da'yietv naaiv baamh gen sienx daaih yaac fai maengc caux zinh nyaanh. Ninh nyei qorng hnangv naaic mingh oc. Ninh duqv nyei daaih. Da'yietv gorngv taux fai horc zinh nyaanh, fai horc zinh nyaanh taux wuov gaengh ziouc naaic wuov siou cin-gaeng nyei mbiauh duqv fai taux maengc, i diuh i norm go nor. Ninh se gorngv taux fai horc yiem wuov gaengh ziouc ninh mbatv naaic gaengh ziouc nyei ga'naaiv jiex horc dorngx. Jiex nyei hnangv. Da'yietv zinh nyaanh, ninh norm zinh nyaanh jiex naaic. Da'faam gorngv taux fai horc maengc, ninh mbatv maengc. Jiex hnangv. Ging-Sou bieqc naaic. Duqv deix nor, Nor ninh benx hnangv jangx naaiv, naaiv ninh tengx ninh mbuo, mbuo oix zuqc yiem naaiv cuotv cuotv daaih. Mv baac gorngv mbuo oix gorngv mbuo dorh jiu-baang, mbuo tengx mienh mbuo faaux nyei sienx fim nyei zuqc naaiv. Gorngv mbuo lauh lauh mingh norm dorngx ninh oix ninh mbuo hnyouv nzunc nor, mbuo oix longc hoc dauh naaic se ei hoc dauh mbenc ninh weic hnangv yie mingh norm jiu-baang oc, yie mingh taux naaiv, yie gorngv taux naaiv, yie hnangv naaic mbenc daaih weic gorngv naaic. Mv baac naaiv yaac longc nyei lorqc. Mv baac mbuo naaiv yaac longc hnangv naaiv yaac duqv nyei. Mv baac se gorngv mbenc se hoc dauh naaic se daaih weic hnangv maaih wuic maaih hnyouv nor mbuo mbenc ei hoc dauh. Mv baac wuov ninh hungh hec se dongh zuqc hnamv camv norm dorngx nyei bun ninh nzoih jiex ndongc haaix nor, haih nzoih duqv. Gorngv zorqv Ging-Sou dengv. Mv baac zuqc faix fim se mbuo zorqv nyei Ging-Sou zuqc bieqc naaic norm dorngx nyei fai mv bieqc fai, mbuo zuqc mangc dangh mbuo daaih. Naaiv fin-saeng ni, saeng haiz buo norm naaic haiz nor gauh bieqc nor gauh fai haiz nor haiz fin-saeng haiz gauh bieqc longc. Yietc gau fin-saeng longc nor nyungc za'eix. Fai nongc guenx naaiv nangc, nangc haaix longc nyungc. Daaih mbuo longc ziangh hoc, yie ganh naaiv, yie haiz daaih zuqc, ga'naaiv haiz hnangv gong-zoh naaiv yie duqv mbenc camv nzunc nyei, naaiv yie mbenc ziangx nzunc, mv baac yie mangc mangc yie duqv haiz hnangv jangx camv nzunc zuqc diuv. Hnangv naaic nor mbuo yaac sienx gorngv yietc nyungc mbuo zuqc laengz gorngv, mv zeiz gorngv ih hnoi yie mbenc liuz longx naaiv, hnangv naaic mbuo da'yietv jienv naaiv se mbuo zuqc gorngv tov Tin-Hungh tengx mbuo yietc nzunc zuqc yietc nzunc doz, baac tengx nyei qaqv. Mv baac yie mbenc ziangx nyei se dongh naaiv yie mbenc longx jiex longx ziangh hoc dongh naaiv. Zengc njiec wuov deix naaiv, hnangv naaiv gorngv zengc njiec deix mbuo bangc daux gaux camv. Mv nzunc se mbuo ziepc zuoqv nyei zoux ziangx aqv, mbuo nyei ziangh hoc mbuo daaih longc hnyouv mbenc daaih. Nzunc naaiv longx mv longx naaic se yiem Tin-Hungh aqv. Tin-Hungh ganh korv-lienh dorh mbuo weic hnangv naaiv gorngv mienh, gorngv mienh hnyouv, se mbuo daux gaux liuz zuqc aqv. Yietc diuh nzunc mbuo aengx zuqc longc naaic ni, naaiv mbuo daaih zuqc mangc naaiv norm dorngx haiz mv gaengh, aengx gaengh nor mengh naaiv mbuo zuqc mv nangc mengh, mbuo aengx daaih tiuv, tiuv qorng fai tiuv nyouv, mv baac mv duqv tiuv Ging-Sou nyei waac. Liuz naaiv se mbuo mbenc naaiv mv baac fai yietc nyungc, maaih yietc nyungc za'eix se hnangv naaiv. Yie mbuo deix za'eix, mbuo mienh nor mv nangc maaih, mv haih fungc zoux se daaih mv nangc. Mbuo mv baac mbuo Janx-Taiv ninh maaih nyungc sou naaiv heuc hnangv Porv Mengh Ging-Sou. Janx-Zei nyei hnangv daaih mbuo mv baac maaih nyei lorqc. Janx-Zei nyei maaih nor, mbuo haih Janx-Zei nor mbuo duqv lorz mangc gaax wuov, ninh mbuo Porv Mengh Ging-Sou nyei Ging-Sou wuov. Naaiv nor mbuo aengx, mbuo nyei qorng mbuo hnangv naaiv zoux mbenc ziangx liuz mbuo aengx daaih doqc gaax ninh mbuo nyei mangc gaax oc. Doqc gaax ninh mbuo nyei, ninh mbuo ganh dauh porv mengh mv norm dorngx hnangv haaix. Deix haaix, naaiv ninh gorngv porv mengh norm dorngx hnangv haaix. Eix nor mbuo aengx zorqv nzunc baav mbuo aengx zorqv ninh mbuo porv mengh gorngv doix nyei horpc nyei nor mbuo aengx daaih tengx dengv jienv oc, fai aengx tengx longc, tengx mbuo bieqc hnyouv camv mbuo doqc Janx nyei, fai doqc ganh nyungc waac, wuov doqc dongh ninh mbuo ganh dauh porv mengh daaih wuov ninh tengx mbuo, tengx mbuo bieqc hnyouv camv faaux. Dangh longc jienv nor mbuo zuqc doqc Ging-Sou daaih zoux qorng ndaangc, zoux daaih naaic, liuz oix hiuv camv deix mbuo aengx doqc ganh nyungc sou tengx porv mengh. Hnangv butv deix fai? Se orn se aqv. Gaengh butv. Zoux cong nzunc nor butv lorqc. Zoux cong nzunc, ganh douc zoux nor butv. Gorngv mbuo bun nqoi nor haiz bun nqoi duqv oc. Gorngv hnangv haaix hnangv haaix. Zoux saeng-ziouv, zoux saeng-ziouv, saeng-ziouv. Zoux jienv mangc deix gorngv duqv yiem duqv jiex. Mbuo dingh dangh oc, dangh yie daaih bieqc dangh gaax wuov, maaih norm dorngx dongh mbuo oix hiuv naaiv mbuo jienv. Dangh jienv hnoi naaiv, jienv hnoi mbuo zuqc doqc nyei oc. Naaiv ninh tengx mbuo hnangv jangx wuov aapv jienv mbuo, mv bun mbuo haih pien Ging-Sou nyei waac. Naaiv yietc douc Ging-Sou naaiv hnangv nzunc baav ninh mbuo mbaih, ninh mbuo zunh yiem longc gong-zoh, yiem gong-zoh yaac buonv Ging-Sou, ninh ginv yietc douc douc bun mbuo daaih gorngv douc douc daaih. Meih mbenc yietc hnyangx nyei zunh doz waac meih mv fiev lorqc. Ih hnyangx meih nyei mouz deic, ih hnyangx nyei oix bun mbuo hiuv hnyouv, mbuo hnamv jiex nyei. Hnangv fin-saeng, wuonh cing saeng, se hnamv mbuo zunh doz hnangv nor, mbuo ganh zunh doz yietc hnyangx aqv. Mbuo zuqc hnamv yietc hnyangx maaih se nzunc, 52 nzunc nyei ziangh hoc. 52 nzunc naaiv meih zuqc zunh doz 52 nzunc. Fai meih zuqc cingv ganh dauh mv baac, da'haaix meih hiuv gorngv meih nyei 52 nzunc yietc hnyangx naaic, yietc nzunc yietc hlaax maaih biei nzunc, biei nzunc bun nqoi buo nzunc fai yietc guanh buo hlaax yietc nzunc, buo hlaax yietc nzunc benx buo guanh fai. Ninh naaiv yietc guanh naaiv mbuo hnamv taux buo jauv, bun ninh mbuo hiuv taux haaix. Fai buonv Ging-Sou dongh mbuo oix hoqc, mbuo oix zunh doz, mbuo yaac lorz Ging-Sou, Ging-Sou, yie buonv Ging-Sou, maaih ninh mouz deic fiev. Se gorngv taux kuv fienx fai ni, gorngv sienx fim dorn-ndoqv fai Lomaa Sou fai hnangv oc, fai mbuo gorngv taux, gorngv taux zunh kuv fienx nyei jauv nor, longc gong-zoh, mbuo zunh gong-zoh naaic gorngv taux zunh kuv fienx nyei jauv. Fai mbuo gorngv taux jiu-baang longc Ko^lin fai, fai E^fe^so fai, gorngv taux sienx Yesu mienh nyei maengc naaiv, longc buonv Ging-Sou. Buonv Ging-Sou naaiv mbuo maaih mbu'ziex zaang mbuo aengx caeqv daaih gorngv, da'yietv yiemc, da'yietv zaang naaiv, haaix yiemc mingh taux haaix yiemc mbuo zunh nyei haaix mbuo fiev cuotv daaih. Benx qorng nzengc mi'aqv, mv nzunc naaiv mbuo hiuv aqv. Hiuv gorngv, o, ih hnoi yie zunh haaix, o, yie zunh norm dorngx fai yie norm dorngx yie mv duqv kungx norm hlaax, yie mv kungx, mv baac yie cingv dauh fin-saeng daaih tengx zunh, mv baac meih lorqc zuqc mbenc mv yiemc Ging-Sou oc, naaiv mbuo hiuv aqv. Fin-saeng daaih zunh daaih tengx yie zunh oc, mv baac mv yiemc Ging-Sou tov meih mbenc mv yiemc Ging-Sou taux mv yiemc, weic zuqc mbuo fiev ziangx mi'aqv. Liuz naaiv mbuo mv zunh, mv baac ganh dauh zunh naaiv, ninh mbuo daaih mbenc naaic Ging-Sou naaiv, ninh mbuo juangc jienv mbuo jiu-baang mingh. Mbuo jiu-baang naaic mbuo hiuv aqv, mbuo duqv hoqc hiuv hnyangx haaix nyungc mi'aqv, haaix nyungc gaengh duqv hoqc hiuv. Liuz naaiv mbuo maaih zeiv maaih nor, mbuo hiuv gorngv, o, ih hnyangx mbuo zoux ziangx liuz aengx mbuo ndortv haaix nyungc mbuo mv gaengh duqv hoqc nor, mbuo aengx tipv haaix nyungc. Se gorngv hnangv naaic zoux nor, ninh aapv mbuo, bun mbuo hoqc nzengc camv nor, mbuo hoqc yiemc yiemc Ging-Sou. Mv zeiz hnangv naaic nor, fin-saeng oix zunh haaix zunh nor hnangv nor, ninh mv haih mingh haaix cuotv liuz dongh mbuo oix nyei fin-saeng ginv naaiv, dongh naaiv oix norm dorngx naaiv ginv yietc liuz yietc hnyangx, nzunc baav norm baav Ging-Sou naaic mv hietv ninh taux dangh oc. Weic zuqc ninh maiv ziangh hoc, mv baac gorngv zoux qorng hnangv naaic nor, ninh maiv zanc nyei zoux jiex, yie mbuo yie oix bun jiu-baang dauh dauh duqv hiuv buonc buonv Ging-Sou. Yie mbuo hnangv naaic nor, mbuo jiu-baang nda'haaix mv gorngv muonc, mv baac yie hnangv jiex samx mangc Ging-Sou, mbuo oix jiez gorn yiem tin deic douh naaic, forng-zeiv haaix nyungc naaic gorngv haaix nyungc nor, mbuo naaic kouv deix nyei, mv baac weic zuqc mbuo mbenc gong naaiv kouv nyei, mbuo zunh doz weic zuqc ih norm leiz-baaix mbuo zunh tin deic douh nor, mbuo zuqc doqc loh tin deic douh naaic njaaux jienv mbuo zorqv norm dorngx longc, ninh aapv deix norm dorngx, mv baac ninh aapv zuqc mbuo, aapv jienv mbuo liuz mbuo aengx bun jiu-baang duqv hiuv taux tin deic douh. Cuotv ei nyei, hnangv naaic buonv sou yaac mbaih jienv daaih nzunc naaiv. Mv baac mbuo zoux fin-saeng naaiv kouv deix nyei. Mv baac gorngv nqa'haav hingv nyei jauv nor, mbuo hiuv gorngv hnangv meih zoux ndeic aqv, meih buatc mv zoux ndeic yaauc, ninh nyei nyiemz yaauc weic zuqc, mv baac ndaangc duqv ndongc ndeic naaiv ninh kouv nyei zuqc zaqv, kouv nyei weic zuqc ninh, wuov ninh nyei yaauc ninh nyiemz naaic ninh mbiorngz gaax, miev siex nyei nyuoqc. Gorngv meih zaqv duqv daaih nor, ndongc ndeic longx aqv. Mbuo fih hnangv nyei, mbuo mbenc Ging-Sou zunh doz naaic, mbuo mbenc kouv nyei daic gorngv ziangx liuz naaiv jiu-baang henv fangx se mbuo duqv siou, duqv dongh naaic. Gorngv hungh hec nyei nor, duqv nyei, mv baac se daaih taux siou cun gaeng nyei ziangh hoc se daaih Sueih aqv, buatc jiex mbuo buatc wuov, ninh haih duqv gauh camv dongh mbuo mangc gorngv. Ziouv paaiv, Ziouv heuc, Ziouv hatc. Se gorngv mbuo hiuv ninh yaac mv zorqv oc. Ih dangh buatc oc, yaac deix biouv maah. Biouv mv gaengh soux loh naaiv. Dongh bun taux aac, nitv taux aac nyei soux. Orv, la'kuqv nyei haic. Ninh mbuo yie gorngv njiec dapv naaiv, njaaic duqv la'kuqv nyei. Naaiv, hopv ga'fei naaiv njiec ga'ndiev oc. Ga'ndiev naaiv mbuo gunv, hopv mbuo gunv zoux jorm guoqv jienv nyei. Ga'nyungc wuov naaiv, naaiv liemh guaa naaiv, biouv ni, liemh guaa.